E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi toh kawi na ki khubor kawa da khlan bha u por cha ki internet kamwa man kattæ, wa pait film dakaid ne pait porn videos u MLA hapoh ka yung dorbar thaw aiñ. Hawa kamtæ u yi u utæ u MLA u wa na ka yi ka constituency wei kammon wa tip kiwa pait u ya kam kitæ ki jait video. Tæ ton ap ya kani ka khubor hadooh wa kut khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha ya subscribe, wei ngat ha utu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi na i jia wa khlem sarom iwa da jia hapoh ka yung dorbar thaw aiñ ka Tripura, hei wa da em iwi i video wa pynyoo wa pait film waheh ne pait porn videos u MLA ka BJP na Tripura ha ka phone yong o hapoh assembly. Ini i video da khlan bha i u viral ha ki rynsan social media kamwa man kattæ, wei da pynrem joor leh ka pyrthai ya ini wa leh u. Ya uni u MLA da tip pyrtuit ya o kam u Jadav Lal Nath, u wa na ka Bagbasa constituency ha ka North Eastern State. Ini i jia da jia i heipor wa dang yaklam ki hapoh assembly, hei yatoh wa ka state budget. Wei ini i jia da paw pyrthai i, hadien wa da ring video da u wa chong hadien yong uni u MLA, hei wa da pynyoo wa pait film jakhlia u ha ka phone yong o, katwa u speaker wa kiwi won ki MLA dang yaklam ki. Kamwa man kattæ ka party BJP da pan jubab ko na uni u MLA, hei yatoh wa ini i kam khlem sarom iwa da leh u, iwa da pynjah burom ym du ya o samen tangwa ya ka party hi waroh kawi. Kam wow pynkynmoo, wa kani ymtoh ka sien wa nyngkong wa chem yeiwa pait blue film ki MLA ka BJP ha ki thaw paidbah. Ha u snem 2012 leh, ar ngut ki minister ka sorkar BJP ha Karnataka da phah resign ya ki hadien wa chem wa pait film dakaid ki ha ka phone yong ki hapoh assembly. Kini ki ar ngut ki minister toh kiwa da tip pyrtuit kam u Lakshman Savadi wa u C.C. Patil. Tæ hadooh katwon sñiaw sarom de, wa da u MLA wei hapoh assembly hi wat u pait ya kam kini ki jait film. Ki pli ki paidbah jied ki ya o kam u MLA u yong ki yow yasait ya ki hapoh assembly, kat how yoh o wan pait porn videos ha u jai ne.